дийри шуна, беш салти. ГӀагӀ муьхьехаш бернаш дера. Ламанаш, угӀуш ламанаш дера, олура нанас, делхаш ламанаш дера. Цара уьш дийча делхаш Ӏийна тхо. Аккха ламанаш хара шаьш Ӏадохош, олура нанас. Иштта ара а баьхна, тӀе доцуш, коьга доцуш, кера хьаэцна хӀума доцуш, цхьа кийла хӀуманна кера йоцуш, Ӏо ара баьхна, Ӏо баьхна. Вагонаш тӀе а ховшийна, шелал белла гӀорениг леш верг вагонаш тӀера кхоссе дӀа а вахийтуш, иза дӀа лайла дӀатаӀавайтуш шайга аьлча, иза дӀа ца таӀавайтуш, Ӏо а кхийсаш, дӀабахана Казахстане. Казахстане дӀакхаьчча хьегна дика, царна ма хаьа. Бухарш казакаш тӀе. Тхо Кустанай дера, ерш тунгуш бера, бийса яра. Кустанай, ший Кустанай ма ю. Аккха. Мацалла а, шелалла а, хьалдаа хӀума доцуш, картол чӀоьргаш гулош, кӀибуьртигаш гулош, хьалха хьаькхнаш баха а долуш, кенаш долуш, и кӀибуьртигаш гулош. Хьуьнах доьлхий, хьуьнхара, хӀу олу уьш? Овш йогӀур шаьш, олу нанас. Ден-ваша Казахстане велла вай? Иштта мацалла а, шелалла а лелла. Цхьа кӀеззиг чу са денначу хенахь цигара юха хьоьлхийна, юха ца бахна. Велларг леш. Казахстан баха, ден-ваша Казахстане велла. Сабар де, шаьш ма ца дийцар, хьахир, а дийцар. КӀантӀа хилла цӀа вена, ден-ваша цига велла, ден-нана цига елла. Божа, кхин мила вара бийса вай цига велларг? Писар ве, кхин цхьаккха велирий вай цига? Бел. КӀантӀа чомаш хилла цӀа вена, цӀа вайтина. ЦӀа вена велла иза. Со балха дахана дади Исраил бохуш цхьа гӀалгӀа доттагӀа вара, шиъ балхара чу веача. КӀа, цхьа кийла кӀа лура царна, кӀига кийла кӀа а эцна, лолах со чу яхийтича, хьатӀавш мацалла, Ӏаш хи бу хьуна, чу гӀо аьлла, хазман со яхийтара. ТӀий кӀел бала а белла, уьш тхойшиннен набарш кхетта бу моьттара. Уьш тӀий кӀел бала а белла, ахча мацалла бала а белла, ахча хилар. Йош набарш кхетта бац, кастел шу ши, йош белла бу олу дадис. Уьш дӀабохка са гоцуш, шен болчара тергал ца беш. Хийла да, хийла да, дӀавуьйлира дадис. Шен волчу Далла ца деш. Мацалла хӀаллакьхиларх нах цу кхин, аса дагадогӀу суна. Тхаьш кегий а дара хьуна тхо. Ну, уьш дагна догӀу суна. Цара цига лелийнарг. Я уьш дийца ца лаьа, дагадеъча. Акхера дедас дийцара, зуда дӀакхаьчча яла а елла, кхена йоӀ хилла, и йоӀ цомгийла хилла, иза а елла, кӀант велла. Балха дӀаваха меттиг балхара даккха хӀума доцуш, болх бан меттиг йоцуш, берашна хьалдаа хӀума доцуш. Диссана ши йоӀ кӀант хилла. Иштта лелош, балха бан а меттиг боцуш, кӀинге буьртигаш лаьхьош, чу веча, аса хьакха а дай, цхьа кахьарш хиларх вай хьовзош цхьа. Оцу кахьаре а жарж баккхий.